ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อรับทราบข้อมูลการเสียชีวิตและบาดเจ็บของพลเรือนความเสียหายต่อสถานพยาบาลอาคารสิ่งก่อสร้างและบ้านเรือนของพลเรือนรวมถึงผลกระทบด้านมนุษยธรรมในวันนี้จังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณกระทรวงการต่างประเทศที่ได้นำคณะเอกอัครราชทูตผู้แทนคณะทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยและองค์การระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านและคณะจะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์เพื่อทำความเข้าใจกับสถานการณ์และการปฏิบัติตามกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศและหวังว่าจังหวัดศรีสะเกษจะมีโอกาสต้อนรับท่านและคณะในโอกาสต่อไปขอบคุณครับ May I just translate what the governor has just said? Your Excellency, Minister of Foreign Affairs, Vice Minister of Interior, Your Excellencies, ambassadors and members of the diplomatic corps and international organizations in Thailand. Ladies and gentlemen, my name is Anupong Suksomnit, the governor ofศรีสะเกษ province. Together with the heads of agencies at the provincial and district levels, administrators of the local administrations and local leaders are very pleased and honored to welcome you to our area to observe the situation of the Thai-Cambodia border situation inศรีสะเกษ province today, so that you can observe and learn of the fatalities and injuries and damages to medical facilities, buildings, structures and houses of civilians, as well as humanitarian impacts today.ศรีสะเกษ province wishes to thank the Ministry of Foreign Affairs for leading the delegation of ambassadors and diplomatic corps and international organizations related organizations here today to observe the situation here along the Thai-Cambodia border. And we sincerely hope that all of you will receive useful information in order to understand the situation and in terms of our adherence to international humanitarian law, and also hope thatศรีสะเกษ province will be able to welcome you in the future. ค่ะลำดับต่อไปดิฉันขอกราบเรียนเชิญนายมาริศ เสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้กรุณาให้เกียรติกล่าวกับคณะทูตขอกราบเรียนเชิญค่ะสวัสดีพี่ชาวไทยพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับขอเรียนก่อนอื่นขอเรียนว่าวัตถุประสงค์ของการลงพื้นที่ในครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อสังเกตการโดยเฉพาะยิ่งมารับทราบข้อมูลเกี่ยวกับผลกระทบของการใช้การมีทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่อยู่ในฝั่งของประเทศไทยซึ่งเป็นการก็คือเป็นเข้ามาอยู่ในฝั่งไทยเป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยแล้วก็บูรณภาพแห่งดินแดนของทหารกัมพูชาแล้วก็เป็นการกระทำของทหารกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวในเบื้องต้นและในหลายๆโอกาสนะครับว่าการที่เรามีได้รับผลกระทบจากทุ่นระเบิดบุคคลตรงนี้เนี่ยมันจะมีประเด็นที่สำคัญอยู่2ประการแรกก็คือเรื่องที่ทางประเทศไทยถูกละเมิดอำนาจอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนนั้นเป็นประการที่1ประการที่2ก็คือการกระทำของทหารกัมพูชาในครั้งนี้เป็นการละเมิดของกฎบัตรสหประชาชาติเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศแล้วก็ละเมิดออตตาวาคอนเวนชั่นนะครับวันนี้ก่อนอื่นผมต้องขอบพระคุณกระทรวงมหาดไทยกระทรวงกลาโหมและเหล่าทัพโดยเฉพาะยิ่งกองทัพบกและกองทัพอากาศที่สนับสนุนสิ่งต่างๆเครื่องอำนวยความสะดวกทั้งหลายที่ให้กระทรวงการต่างประเทศได้นำคณะผู้แทนของการทูตท่านทูตแล้วก็เจ้าหน้าที่ของสถานทูตมารับฟัง
การชี้แจงแล้วมาได้เห็นevidence หรือได้เห็นหลักฐานในเชิงประจักษ์ที่ชัดเจนว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการกระทำของฝั่งกัมพูชามีผลกระทบขนาดไหนกับประเทศไทยนะครับทั้งหมดเนี่ยก็จึงเป็นสิ่งที่ผมพยายามเรียกร้องมาโดยตลอดกับทางประเทศกัมพูชาว่าเราต้องการเห็นความจริงใจแล้วก็มีความร่วมมือกับเราในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามที่ประเทศไทยได้เรียกร้องในช่วงของการประชุม GBC ที่ผ่านมานะครับที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เพราะเราต้องการให้การเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ยเป็นความร่วมมือระหว่างสองประเทศแต่ก็ไม่ได้รับการยอมรับนะครับในการหารือของ GBC ผมขออธิบายเล็กน้อยว่าผมเพิ่งกลับมาจากการประชุมอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขงและลานช้างที่มณฑลยูนานของประเทศจีนผมกลับมาถึงเมื่อคืนนี้ในช่วงของการประชุม6ประเทศผมก็ได้ยกประเด็นปัญหาเรื่องทุ่นระเบิดสังหารขึ้นพูดไม่ได้ในกรอบของแม่โขงลานช้างแต่ว่าใช้โอกาสตรงนั้นในการพูด3ฝ่ายซึ่งประเทศจีนเป็นเจ้าภาพจัดให้ไทยกัมพูชาแล้วก็จีนมานั่งคุยกันผมก็ได้ยกปัญหาประเด็นเรื่องผลกระทบของLandmine หรือทุ่นระเบิดสังหารบุคคลเนี่ยซึ่งประเทศไทยได้รับผลกระทบมากทหารไทยได้รับบาดเจ็บแล้วก็เกิดขึ้นแล้วทั้งหมดถึง5 ครั้งซึ่งตรงนี้ครับประเทศจีนก็เห็นด้วยนะครับและในช่วงที่ผมพบกับประเทศต่างๆเจรจาทวิภาคีผมก็ได้ยกปัญหานี้ขึ้นพูดนะครับทุกประเทศก็เห็นด้วยโดยเฉพาะยิ่งประเทศจีนต้องขอบคุณท่านหวังยี่ที่ได้จัดการประชุมตรงนั้นแล้วก็ประเทศจีนก็ได้เสนอที่จะให้ความช่วยเหลือทางฝั่งฝ่ายกัมพูชาแล้วก็อะไรก็ตามที่สามารถช่วยเหลือได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของเทคโนโลยีโน้ตฮาวในการเก็บกู้ทุนระเบิดซึ่งผมก็รับความแสดงได้รับความปรารถนาดีจากประเทศจีนไว้นะครับแต่ทั้งหมดเนี่ยก็มีปัญหาเล็กน้อยก็คือฝ่ายกัมพูชาก็ยังคงไม่มั่นใจแล้วยังไม่มีความตั้งใจที่จะเก็บกู้ทุนระเบิดนะครับซึ่งผมก็ได้ชี้แจงให้ทั้งทุกประเทศได้ทราบว่าได้ตระหนักว่าถึงแม้ว่าทางกัมพูชาจะยังไม่พร้อมแต่ประเทศไทยจะไม่รอแล้วนะครับและสิ่งที่กัมพูชาพยายามพูดว่าระเบิดนี้เป็นระเบิดเก่าผมก็ได้พูดกับที่ในทุกๆโอกาสแล้วก็ในทุกๆมิตรประเทศว่าจะระเบิดเก่าระเบิดใหม่ผมไม่ได้สนใจทุกท่านคงเห็นภาพที่มีเหยื่อหรือมี victim ของผู้ที่รับผลกระทบจากการที่มีระเบิดสังหารทุ่นระเบิดสังหารหลายท่านเนี่ยได้รับผลกระทบมา30 ปีแล้วและผมขอเรียนยืนยันกับทุกท่านนะครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทางกองทัพทางกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงมหาดไทยทุกภาคส่วนได้พยายามเรียกร้องให้มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดถึงแม้ว่าจะเป็นระเบิดเก่าเพราะจะเป็นระเบิดเก่าหรือระเบิดใหม่ล้วนแล้วแต่ violate หรือไม่เป็นการละเมิดข้อตกลงของสนธิสัญญาอนุสัญญาออตตาวาอย่างแน่นอนและเป็นสิ่งที่ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเก่าไม่ว่าจะเป็นใหม่นั่นคือประเด็นที่1ไม่ว่าจะเป็นระเบิดเก่าหรือระเบิดใหม่ประเทศไทยจะการถึงแม้ว่ากัมพูชายังไม่แสดงความพร้อมส่วนระเบิดใหม่เดี๋ยวทุกท่านก็จะได้เห็นว่ามันเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ชัดเจนว่าใน2ประเด็นที่ผมได้สรุปไปแล้วก็คือว่าอันที่1เป็นการละเมิดอำนาจอธิปไตยเข้ามาวางในพื้นที่ของประเทศไทยอันที่2เป็นระเบิดใหม่ซึ่งลักษณะของวัตถุระเบิดก็น่าจะแสดงให้เห็นเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ได้ชัดเจนว่ามันเป็นระเบิดที่ได้พัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับทั้งหมดเนี่ยการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเราจะต้องมองข้ามปัญหาอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นเพราะปัญหาของ
หรือผลกระทบที่เกิดขึ้นจากทุ่นระเบิดสังหารเนี่ยมันเป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชนโดยแท้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนว่าประเทศไทยเคารพในกฎหมายระหว่างประเทศเราเคารพกฎเกณฑ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็นสมาชิกของสหประชาชาติเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องการให้มีวัตถุระเบิดทุ่นระเบิดอยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยและผมต้องขอบพระคุณทางกองทัพที่ได้ให้ข้อมูลอยู่ตลอดเวลาว่าเราได้ทำลายสต็อกของระเบิดทุ่นระเบิดตรงนี้นะครับมาโดยตลอดแล้วเราก็ไม่มีการเก็บทุ่นระเบิดอยู่ในสต็อกของเราเป็นอาวุธที่ทำลายชีวิตมนุษย์อย่างไม่เลือกเป้าหมายว่าจะเป็นพลเรือนหรือทหารภายหลังจากวันนี้เป็นต้นไปผมจะขอเรียกร้องให้กับประชาคมโลกแล้วก็ประเทศรัฐภาคีอนุสัญญาออตตาวาให้ช่วยกันขับเคลื่อนกดดันประเทศกัมพูชาให้มาร่วมมือกับประเทศไทยในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราประเทศไทยมีศูนย์ปฏิบัติการทุ่นระเบิดแห่งชาติหรือที่เรียกว่า TMAC นะครับ Thailand Mine Action Center ซึ่งเราพร้อมที่จะมีความร่วมมือกับมิตรประเทศทั่วโลกแล้วก็ประเทศผู้ที่สนับสนุนการเก็บกู้ทุ่นระเบิดถึงแม้ว่าอย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าถึงแม้ว่าฝ่ายกัมพูชายังไม่พร้อมแต่เราจะทำนี่เพื่อมนุษยธรรมโดยแท้นะครับสุดท้ายนี้แม้ว่าสถานการณ์ชายแดนจะมีการตกลงเรื่องการหยุดยิงโดยเฉพาะยิ่งจะมีการประชุมคณะกรรมการชายแดนจัดการตกลงหยุดยิงโดยคณะกรรมการ GBC แล้วก็เราจะมีการประชุม RBC ในอนาคตใกล้น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับเราเองหวังว่าการแก้ปัญหาหรือการพูดคุยกันในรายละเอียดของการหยุดข้อตกลงหยุดยิงจะได้พูดกันมากยิ่งขึ้นน่าจะมีการพูดกันถึงความร่วมมือในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดและขณะเดียวกันผมก็ยังมีความห่วงกังวลรัฐบาลไทยยังมีความห่วงกังวลของการใช้สงครามข่าวสารหรือใช้โซเชียลมีเดียในการตอบโต้ในสิ่งที่เป็นเฟกนิวส์มากขึ้นมากเกือบจะเป็นประจำทุกวันเพราะฉะนั้นผมอยากเรียกร้องให้มิตรประเทศทุกประเทศช่วยกันผลักดันเพื่อไม่ให้ทางกัมพูชาใช้โซเชียลมีเดียในการspread out หรือเผยแพร่ข้อมูลที่เป็น fake news นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อทำให้บรรยากาศในการเจรจาเพื่อหาความสันติภาพให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมระหว่างทั้งสองประเทศโดยเฉพาะยิ่งเพื่อผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนชาวไทยที่อยู่ตามบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาครับ Excellencies Thank you very much for all of you who join us on this trip. The objective of today's visit is to observe in the areas that affected by landmines, newly planted by the Cambodian military forces in Sisakek province and other affected areas. As I mentioned in Thai, there's two issues that is the most concern of the government of Thailand and the military team. The first issue is the violation of Thai territories because all these landmines found inside of Thai territory. This was one thing. Another thing is that the purpose of using these landmines is unacceptable to the international law and the United Nations Charter, particularly go against the goodwill of the Ottawa Convention, which prohibited to use landmines. It is very important that the using of landmines is indiscriminate because the impact or the effect of the landmines will occur to not only to the military persons
but also to the civilians as well. As you have seen before enters into this room, there's several of the civilians affected by this landmine. That was 30 years ago. So during the time when I attend the Mek Wong Lan Chang meetings, I took the opportunities of the Mek Wong Lan Chang to explain, to update, and to call every countries around the world, the global societies, that the demining is the most important, whether it is new or it is old. There's a lot of evidence that you will see with your own eyes for your first-hand information. Landmines that we found inside of Thai territories, they are new. You know, without the knowledge of military knowledge, when I look at the evidence in the landmines, it's made of plastic. I haven't seen, you know, the old landmines made of plastic before. If I'm not missing. So yes, he confirmed that the plastic, you know, cassettes from the very after the actions or the landmine planted in long time ago, and you see with your own eyes that several people are victims of this old landmine. So I remember, and then I can recall, and I can share information with you that because I always accompany Prime Minister since Prime Minister Sethar and Prime Minister Paetongtarn paid official visit to Cambodia. One of the most important issues that we raised with the government of Cambodia is to demining, to do a demining together. But when it comes to the applications or implementations of this concept of demining, it was delayed by the operation from the Cambodian. From now onwards, or today onwards, whether or not Cambodia is ready to join us, to cooperate with us, to demining, the Thai side will do it on our own. And thank you for all of you who already, you know, share the information, share a lot of support. That friendly countries of Thailand will work with us, will cooperate with us to do demining projects together. We have the organization called TMAP, and Thailand Mine Action Center. We are very happy to work with all friendly countries to do demining projects together. That's for the benefit of the people, because like I said from the very beginning, the purpose of using this landmine is it's not just for to damage only the military people, civilian. This is the most important that the government of Thailand would like to work with all of you. And now, we will have a chance to work with all of you to do, even it's old or it's new. We will do it for the benefits of the people, benefit of the humanitarian, and to follow, to uphold the international law and the United Nations Charter as well as Ottawa Convention. This is for the benefit of the people. I also commend our brave soldiers on the front lines who took the time today with us to arrange everything for us. Sometimes they have to drag themselves down from the front line to help arrange all these things, because without their help, we don't have the knowledge and we don't have the information firsthand for the real situations a lot. The photographs and verified evidence presented by the army will be
strong evidence that it's the newly planted Cambodian landmines, which caused severe injuries to Thai soldiers and also to the civilian, as you've seen. Since we have problems with Cambodia, we have already have 5 incidents of landmine explosions, and then that's caused severe casualties to our soldier. I would like to explain a little bit about when the soldiers stepped on. It was the second incident of landmine. I was in New York. I was in New York at that time. So I checked a good chance because I met the Secretary General of the United Nations, Guterres. So I said to him that this is the second time, at that time when I was in New York, I said this is the second time that Thai soldiers stepped on landmines. And then I would like his assistance to trigger the investigations of the case, these 2 cases. After the meet, Secretary General, I would like to elaborate a little more that when the soldier stepped on the landmine, that was the second time. Of course, we have to respond, but the response that the military people is self-restraint. We didn't respond by a military attack, but we respond by seal off the border because the intentions of the Thai military is to save life of the people who may step on landmines. This is for the civilian purpose, safety for the civilian. But instead of coming to sit down and do the negotiations or bilateral talk with our military people, Cambodians select to attack. And if you look at the weapons, type of weapons that the Cambodian use, it's a long-range missile, and then I call that the offensive purpose. And if you look at the response after being attacked by the Cambodian side, the response by our military personnel, very professional, in accordance with the principle of United Nations, Article 51. We act on behalf of our self-defense. And all the response by the military people is to attack the military base. This afternoon, you'll be able to see 2 things. The landmines that placed inside of the country, inside of our territory, and also the damage that these long-range rockets, type of weapons, the offensive weapons, hit to our civilian target. So that is the fact that we would show to all of you. All of you know that the long-range weapons, the long-range rockets, it's for the purpose of offensive. The risk is to damage a lot to the Thai civilians. I think I speak too much, but I would like you to receive as much as fact for your understanding the real situation. I think one of the issues that I would also like to ask you, in fact, I already mentioned that I would like to work with all of you, our friends, to do the demining, and we already have the TMAC or Thailand Mine Action Center as the organizations to work with all of you to do the demining, and hopefully that our friends will press or will ask Cambodia to offer its collaboration to do the demining. That I hope that at the end we will clear up all the landmine fields with. I don't want to see. I remember when I was on the road, small road to the Sa Kaeo province. This is another
on the right hand side is the landmine field, which I see is a sign of the dangerous because of the landmine, which I don't like to see. It's going to impact the life of the people, not just the soldier. So I stop here and thank you very much. This is the purpose of our visit, and I thank all of you for your enthusiastic to join us today to see it for your own eyes and receive the first-hand information. And I'm looking forward to working with my friends to work on these landmine things means to work with us, demining. And I thank you again, and thank you all the local authorities, including particularly the armies, because they have to perform their duty along the border, but they sacrifice their time to help us to arrange all this visit. So at the end of my remarks, I would like to give the round of applause to the Ministry of Interior and to my friends from the Army. Thank you very much. ขอบคุณท่านมาริศ เสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะลำดับต่อไปดิฉันขอกราบเรียนเชิญนายวิสาร เตชะธีรวัฒน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กรุณาให้เกียรติบรรยายสรุปภาพรวมจังหวัดชายแดนขอกราบเรียนเชิญค่ะ Your Excellency Marit Sengyempong, Ministry of Foreign, and Your Excellency Ambassador and distinguished guests, and Visan Techatirawat, Vice Ministry of Interior. Today, I would like to provide an overview to the armed clash between Thailand and Cambodia, and the attack of the civilian and civilian object as follows. Thailand and Cambodia share a border of approximately 798 kilometers. 7 provinces of Thailand share boundary with Cambodia, namely Ubon Ratchathani,ศรีสะเกษ Surin, Buriram, Sa Kaeo, Chanthaburi, and Trat. Since 24 July and 2025, attack by Cambodian armed forces with heavy artillery have resulted in civilian deaths, injuries, and structural damage more than 260,000 households and 780,000 individuals were affected. There are 19 deceased and individual and 39 injuries. There are 18 schools, 2 necessary, 4 sub-district health promotion hospital, 1 general hospital, 3 temples, a gas station, and convenience store damage. The attack also destroyed more than 696 hours, of which 41 houses completely collapsed. The incident caused the widespread damage to life, property, and well-being in the population. As the main agency responsibility for the managing land area and protecting civilians, the Ministry of Interior has the properly coordinate with relevant agency to the evacuate and ensure the safety of the civilians. Established to the manage temporary shelter, provide and distribute essential supply, delivery, medical care, and restore damaged infrastructure and affected area to the normal or ordinary and quickly as possible. Finally, we are looking forward to the sincere intention for the Cambodia to agree and to
ceasefire involving to the type of weapon, including attack of the civilian object and the military objective of the other side. We reflecting of the position of the nation that careful, we rounded, mindful, peaceful, and does not want to the conflict with the neighboring and countries. Thailand does not expect to see any more losses. Whatever life and property, whether the military of the innocent civilian, especially children, because in the past, both countries have the suffering a great deal of loss, which have the harm to the people of the both country. Today, thank you very much for your ambassador and distinguished to come to help and to see with the group again. Thank you very much. ค่ะขอบพระคุณท่านนิสานเตชะธีราวัฒน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะลำดับต่อไปดิฉันขอเรียนเชิญนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้บรรยายสรุปขอเรียนเชิญค่ะเรียนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยคณะเอกอัครราชทูตผู้แทนคณะทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยองค์การระหว่างประเทศและคณะกระผมนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษขออนุญาตนำเรียนท่านผู้มีเกียรติว่าจังหวัดศรีสะเกษพลเรือนได้รับผลกระทบจากการละเมิดกฎบัตรของระหว่างประเทศเป็นอย่างสูงทำให้ประชาชนชาวศรีสะเกษเสียชีวิตทรัพย์สินได้รับความเสียหายประชาชนจำนวนมากต้องอพยพออกจากพื้นที่โรงเรียนเสียหายเด็กไม่รับการศึกษาและโรงพยาบาลได้รับความเสียหายผู้เจ็บป่วยต้องเดือดร้อนลำบากครับ So all of you who already finished your lunch and you want to stretch out your legs, you can, because this is just for press. And then I told some of you that normally the best food is when you are hungry. I remember when I was a student in the US, the best hot dog in town is Yankee Stadium when you are hungry. Okay. Good afternoon to everyone, particularly the media. Today's visit will be focused on the landmine incidents and the problems that we have, the impacts on landmines to our soldiers and civilians. I believe that yesterday you've got a very good briefing, but this is the hard fact. Now you have a chance to see for your own eyes the first-hand information about the problems of landmine. As I mentioned in several occasions, that within less than 1 month, there's already 5 incidents of landmine explosions that's caused severe casualties and injuries to our soldiers. 5 of them lost their legs. It is unacceptable because it's the breach of the international laws, breach of the United Nations Charter and the Ottawa Convention. 11 soldiers already injured, and like I said, 5 lost their legs. I think today's trip will equip you with more understandings and details of everything. I urge the reasons that we bring our friends from diplomatic corps in Thailand to this trip is to thank David as the EU, because he suggests me that some of the last trip
organized for defense attaches, but some of the embassies you do not have defense attaches. So this is a good opportunity that everyone joined the trip after the briefing, very good meeting yesterday. So I would like to urge all of you, a good friend of Thailand and a good friend of Cambodia, that working together with us, try to solve the problems of landmine. If I can recall, give you a background that the landmines happened a long time ago, after the Cold War, and we urged our colleagues from Cambodia to do cooperations with us to demining, even though but this thing everyone has seen for your own eyes. The landmines caused severe casualties, and a lot of people lost their legs. This morning you see victims of the landmine who are all civilians. So this is a very urgent matter, and it's purely humanitarian issues that everyone need to abide by the international law and the United Nations Charter and Ottawa Convention. You see all the evidence that, and also the briefing by authorities in the areas, the cause of damage of landmines. And some of the donors country, I think it is time for us to review the program, assistance programs that must be used for the collaborations to demining. I know that there's a number of countries who are the donors and donate assistance to Cambodian side, but the intention, the problems still happen. Now we're talking about the new landmines. As I mentioned this morning, that the new landmines that we found is planted inside of the Thai territories, which violate our territorial integrity. And also, like I said, it violates the international law of using that kind of massive weapons. So it is now to review the assistance, because I believe that the delay of collaborations, I look at it as the misuse of the assistance for offer collaborations to demining. I like to see also Cambodia to exercise its commitment and to fulfill the obligation, because it is the commitment to the Ottawa Convention. Having said that the problem of landmines causes severe damage to the soldiers and the civilians, but the problem of landmines is also cause a kind of if we have seen the collaboration extended from the Cambodian side, that's to show the intention to control the escalations of conflict. We would like to see a real intentions of Cambodian military people to show the sincerity to ease or to reduce the tension along the border, because the more the incidents of landmine explosions which cause severe damage, the worst situations we will face. So to de-escalate the tensions along the border, collaborations between the two sides
on demining will be a very good evidence that the sincerity of Cambodia to solve the problem, the conflicts between two countries. I would like to reaffirm to all of you that the government of Thailand, we are committed to the international law, United Nations Charter, and the Ottawa Convention. We will do, even though Cambodia is not ready to offer collaboration, but on our side, we will work with all of you who are friends of Thailand to do the operations of demining, because this is a purely humanitarian issue. So that is all. Any more questions or yes, please. You hear me? Can't. Jonathan Head from the BBC. I have two questions for Marit. First is, do you worry that your government is losing the information war with Cambodia? The second is, everyone sympathises about landmines. It's obviously a very important issue, but it doesn't solve the border dispute. Cambodia keeps saying, take the dispute to the International Court of Justice. And to many people that sounds reasonable. Why does Thailand refuse that option? The first question is that I said in many occasions that for the foreign ministers or the Ministry of Foreign Affairs, we will respond to the official channel of communications. Of course, social media. And that is the reasons why I raised this issue with China, with all the countries that participate in the Mekong Lam Chang yesterday, that we are very worried that the social media used to spread out the fake news is going to cause a lot of difficulties for the two countries. So try not to use the social media, which is not the official. You cannot control. You cannot verify whether that is the true stories or not. Why do you give high weight to the social media? For the government of Thailand, we will respond through the official channel. And number two, Thailand is one of the 118 countries that not accept the jurisdictions of the ICJ. And we believe that the issues start with two countries. So the two countries have to end up the issues together. Going to the ICJ doesn't show any intentions, sincerity, but negotiation will heal the difficulties that we have together. Very simple compared to the court between brothers and sisters. Do you think that it will solve the problem? Deep inside of the heart, even though you are sibling, it's not the real cause of trouble. Go ahead. Please identify yourself. Okay, thanks. Sorry, it's Swee Lee from the New York Times. I have two questions for you, Kun Marit. The first one is, will Thailand allow external observers in, such as landmine experts, to independently investigate your claims on these incidents? And the second one is, which country is supplying Cambodia these new landmines, and how are they planted in Thailand? Thank you. The second questions I will give chance to the authority concerned. But the first question is that, of course, during the negotiations or the meetings of the GBCs, we already accept the interim observer team and all the issues. You have to recall the meetings. We try as our army representatives
trying to say that during the GBC meetings, we also propose the demining as well, because we know that if we let the landmine planted in the areas, there will be difficulties that the two countries will gain the confidence and trust. So during the time when we negotiate on the GBC, we also propose of do demining, but it was they are not ready, and they take the sentence out of the, because we propose and then they refuse. And within the GBC, you know that the GBC also accept the interim observer team. So if landmine is included in this agreement as we propose, then everything will be done by the observer team. But anyway, to have the very particular observer team into working together with us into this particular problem, I think the Thai army and the Thai military would be very happy, because we are playing the rule of the games according to the international laws and United Nations Charter. But the second question is, I let the army to answer. The question was about which country is supplying these new landmines and how are they being planted. Thank you. Well, I'm very sorry. I think, I'm foreign minister. I should, refer to the third party. You have to give the right to the third party. That you cannot say something about the third parties without their absence. Very sorry. Yes, go ahead. I think last question, okay. Yeah, my name is Marwan Makanmak of UK Asia. In terms of the landmine discovery, you have the Humanitarian Mine Action Unit that has surveyed the terrain. So my first question is, are these new landmines that have been discovered found within the space that the Humanitarian Mine Action Unit has surveyed? That's my first question. And my second, can I ask the second question? Then it's Can okay. you ask the first question Okay. again, just to make sure that I can respond properly? So, Sorry, I wasn't listening. Thailand has given the Humanitarian Mine Action Unit the responsibility to clear terrain, to declare it's clear of landmines, and they have a fairly impressive record of doing this. So, my question is that these landmines that have been detected and have exploded, are they within the areas that have been cleared, or are they outside of it? Both. So they are both in the area that had been cleared beforehand, and there were some found in areas very close to the area that had been cleared beforehand, all still within Thai territory. Okay. And the other sort of this is sort of in line with what
Sui asked, but I'll ask it in a different fashion. That area was known as the K5 mine belt historically, with a lot of landmines that were used, including Russian landmines. Now that you have detected new landmines, what I want to know is whether these supposed new landmines are old stock that Cambodian troops have laid down, or based on what you have found out, is this new stock? Completely new stock. This has never before been found. Your Excellencies, ladies and gentlemen, that concludes our press briefing as we are running quite behind schedule. So let's continue with our program. So as